Di makkel tinamnama dagiti tattao, impapandaan ni Juan ti Kristo, ngem kinuna ni Juan kadakwada, bunyagan kayo iti danum, ngem sumarsaruno kanyak, ti maysa adakdakkel ti pannakabalin na ngem siyak. Jakpay maikari amang warwar ti kordon ti sapatos na, bunyagan na kayto ti Espiritu ken apoy, Espiritu Santo ken apoy. Kalpasan ti pannakabunyag dagiti amin na tattao na bunyagan met ni Jesus. Idi agkarkararag, naluktan ti langit ket bimmaba ken kuana ti Espiritu Santo akas maysa a kalapati. Adda nangngeg atimek a naggapo sa dilangit. Sika ti dungdungwek nga anak ko kinunana, maayayo ak unay ken ka. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kablaawan nyo man takaabayo, maayayo ak unay ken ka. Napaya nga kaslat da sakit tinakam na data. Kasla nga makaayayo mo takaabayo. Dahito ti kablaaw ti boses. No, kitaan tayo dahito surat ni San Lucas, nakadirekta ken ni Apo Jesus. Anya ti kunana, sika, kunana, direct kini Apo Jesus, sika ti dungdungwag nga anak ko kunana, maayayo ak unay ken ka. Ngam kadagiti iti Marcos ken Mateo, sa balit pa nang i-present na, anya ti kunana, para kadagiti tattao. Anya ti kunana, dinaglokat ti langit, nagbimabati kasla kalapati, titimag kinunana kanyada, daytoy ti dungdungwag unay nga anak ko, maayayo ak unay ken kuana. Dumngeg kayo ken kuana kunana pay nga intuloy. Kapay nga addahan da nagpadaan, dayto manen ti paglalabanan apay nga ahan nga maysa. Ammo tayo nga rod nga dagiti nagsurat iti Biblia kahandamet nga idi madamati hamanga kaslakan niyayo nga habang nga agtik-tiktok kayo kadda mangibidbidyo haan. Linagip dalaengen na how many years sa dekada ti tawtawenan idinagungar ni ay mano nga tawtawenan ti napalabas idinagungar ni Apo Jesusen sada linagip sada nagsurat ay wen gayam isumo lang nga nagbunyag kastoy ti kunana kunamo di may sahaan kastoy linagip dalaengen nga may sa ti ibagbagana no at the discrepancies na may sa ti ibagbagana na bunyagan ni Apo Jesus ijay karayan Jordan, kabimabati may saa kalapati. Kada boses nga nagkuna, maayayo ak ken ka, wenno daytoy ti dungdungwag nga anak ko, maayayo ak unay ken kuana. The same day jay message na, the same day imbaga na, nagbaliw laeng di na kaidirektaan na. Katatta, daytoy bunyag. Ti patag ti bunyag. Nabunyagan ni Apo Jesus. Nabunyagan tayo met. Malagip yu pa'y no sino nga padi tinang bunyag kanyayo. Natayon uno si bibiyag pa'y. Si bibiyag pa'y. Dagiti daduma natayon. Kay kararagan nyo dahi nga padi, taapaya, babaen keng kuana, iso tinang incorporate kanya tayo, nangikapeng kanya tayo, iti si ibagi ni Kristo, tibagi na datayo nga tattao. Oray makimismisa ka no hangka na bunyagan, haang ka nga official nga naikapeng iti simbaan. Iso nga lagi pa nyo pagyamanan nyo, maano dahi nga nang bunyag kanyayo, napadasak tinang bunyag, iti seminaristaak, anak pa nga, kasi mabalinti ko na tayo, datayo, bigbigan tayo, iti simbaan tayo, ti emergency baptism, anya ti emergency baptism. Deje ubing kag ngabit ken patay no awan ti time deje padi nga mangayabon matayen mabaling nga bunyagan ti si asino man uray dagitay haan nga nabunyagan haan nga datay laeng nga nabunyagan uray dagitay haan nga nabunyagan basta ti intention ti simbaan kanya ti maaramidan tayo mangala ti nadalos nga danom bunyagang ka itinagan ti Ama Anak Espiritu Santo kinapadasak ti nabunyag nang bunyag di seminaristaak taapaya Deji antime, digdigusan na di apuna, kaya napan nagsado iti danom, daytay balde nga, daytay malagipyo, daytay nagyanan ti pintor, digat atidog dayjay niya.
Kaddan sa nabati di unag, di na panangalat, ti bado di ubing, rumwar, ay kagpay-payapay mo jay karay-kay na nga akin nga to, ayan ti danuman, at dadanum na day nalmas. Kala may sa damang yung tenggal ta tiyan na iwas-awas na, kunutan nyo taagong, alin mang kunut taagong kadangiwat, muti man ta siya, kinapot ko di agong na, pinuyutag di ngiwat na agat tabako, at adagay di mangkukwa nga babakat, kadagay man na ba ako, nagsusoblatan damutan, agat tabako, nga nagbiag mo, ngamin kailat tayo pan di hospital tayo pa-check yo, kung baka di oxygen level na kinababa, kasi na po Diyos nagbiag. Ako napadasag tinang bunyag ti emergency, di ko na pamimulain report ijay simbaan, kasi jati ko na, kada iti bunyag, kaya nakapatpatid kanya tayo. No daduma, datayo no lagi po nyo, ito Ilocosor, ito Nueva Segovia, datayo ti number 1, idi nga ka-strict one, ti maipapan ti bunyag. Malagipyaw, anyo ti palisitay idi, no saan nga nagkasardana ng kintatang, saan nga mabunyagan jay? Anak, malaksid na at darason, ngahaan nga makapagkasar. Anya tanda makapagkasar, at dadya abroad ti maysa. Uno saan, haan nga mabalin agkasar. Si asawa di maysa. Kunada, nadisgrasya nga min apo. Sa ano gamin nga, nadisgrasya ka naganak. At data nakakayang taigit ti kay highway, limabas, nadisgrasya, nagsikog. So nga di pagsasauda nga nadisgrasyado. Ang adyak kalahan nga anak nga umanamong di sa nga disgrasyado apay ka sa nulat o di jay kumalaksid no kas jay kuna tayo apay ang amin nga ipapilit tayo nga dapat ti mabunyagan nga ubing si kakasardanan ng kinitatang di jagarod grasya di sakramento met ti kasar tano agpabunyag dananang kintatang kuna ni Apo Padi ikariyo matlaeng nga isuro yon to tinasaya at nga pamati panagayat ti Diyos kintipada nga tao when Father kasanuar nga isuro yon no di da nagkasar iso nga basic ada tayo ti umuna nagapo ti anos ti simbaan in-excuse naman ang first child mabalin di umuna ngam di sumaruno akit dinto trabahuan yun agkalay santa sumaruno gapo ta sulpang mati taga Salcedo mapandan agpabunyag di sa sudipan handa kayat ti sumurot ti lintag mapan di sudipan iso daddak di sibilya dapay na mapan agpapabunyag di sudipan kunak amin nga nabunyagan di sudipan ijay kayo nga mapunpon ikararag ko nga dandani kuman sa ako bumbaan di rangtay ta ilang langoy da kay garot ta karayan buhaan niya na ganan amburayan nun tanda kayat ti sumurot nga minudad duma nakabisbisi kami maiyalang-alang isugurod nga iseminar anya nga minti patag ti bunyag nudad duma ka maiyalang-alang iso timang pagbalin kanya tayo mangyanak kada tayo manan ti baro nga espiritu kinapoy iso nga kunada born again dayjay ti maawagan ti born again haang nga dayjay ikakapeng mo ti sabali nga pamati the baptism dayjay bunyag tinang pagbalin kanya tayo nga baro aparswa taapa yan na iyanak tayo ti basol at awid nilaeng Apo Santa Maria ti naiyanak nga nailaksid nilagi pantay manan ti basol at awid naggapo kadaadan kin Eva lalaki kin babae tinawid tayo aging gana ti henerasyon tayo ni San Agustin ko na nalaklak ang awaten during conception idi maisiksikog di ubing ti pagbibiyag di ubing dara ni nanang digad no rumwar nagbasol alangan mga 9 months nga hangka nagbasol mga nanang idi rumwaran automatic si babasol di ubing haan na personal abasol tinawid na abasol katilaeng makaikat dayta bunyag iso da no kunanan torkwata bunyagang katinagan ti ama mapunasen dayta abasol iso ti mangincorporate magkingkan kameng nakan ti simbaan uray no ilibas mo ti umay makimisa ag komunyon no uray awan makaamam mo no ang kanabunyagan hangka nga kameng kagapo ta kameng nakan ti simbaan nya naganan nakapaset kan iti simbaan ti grasya na dadtan nakaraman ka kano dadumangarod ka baring-baringan tayo magamin di tayo mo maaawatan kano na ikampeng kan iti simbaan
Mabalingkan nga umawat ti sabali a sakramento ta isugar ti tulbek. The key of all sacraments, haang ka makakasar, haang ka nga maordenan a padi, haang ka mabalin nga konperma. Uray na di panangla na ti masakit, haampay kararaglaeng no haang ka nga nabunyagan. Iso ti kinapatag na ti bunyag, kaapay nga ubing, di kasapaan nga gundaway, mabunyagan di ubing tapno hang agbibiyag iti basol. Tanuhan nga nabunyagan garod ka, di basol atawid, one at the personal basol na, hanam umabaling nga ikompisar, iso nga nga di kasapaan, na ti pamati tayo, kanudad duma, sa bali gamin genotion tayo ti bunyag, di mula social acceptance nan. Nagrigat nga panunutan, anya dagiti experience yu iti bunyag. Malagip yun, di imbagak ijay sermon ko idi nga nagsiksikat, nga namunyagak ti nabunyag kami kanday dikon kami pala idi dua kami nalagipyo haan madumgag kayo da kay nga nakanggagan kunwarihan nyo pa nang aging iisem kay latamutan kaurorden mi nga ay dikon kami nagpiesta ti maysa nga parokya basit a parokya nagilad nga simbaan 68 ti agbunyag kinalpas ti misan, agkakaanan dagiti papadi, agkakaribos iti tao, insarunod da pailaang matibunyag, dakam ti mamunyag, wan, dakay man ti mamunyag, adi ko na di padi, wan, apo, napang kami nadanon di rito, la kurusan nyo ta muging taubing, kalpasan na, kurusan nyo, 68, ali kuros, gaputa nagpudot, iya agsasangit ti ubing, iya likod mo, di may nga inruarnan, pinasusunan, gagapot mabainak pinaspasurit ako na kunaknak. Mabainak mga mangkita. Idi nagpasango akon, sumursurot apo daytoy pay. Nalpasan, sabali apo. Kunak ano lulunan di man alunag nilununan. Sabali gaya. Dagkumpisara ko na ko pakawanam dati tangan ko kunak laeng mata tatangan mo lati. Ja man nakita ing kunak mo lat. Idi manan, idi kaurorden ko nga pati, adda mamunyagak. Ti pala uso idi tay kamera nga adda film na nya, 12 shots, 24, 36, alakas jay. Idi bunbunyagak di jay ubing, imay mo di jay litartista, excuse me, inwalin na kon nga mamunbunyag na, lapitsura maon. Lapitsura. Nagiti maninong kadaninang, kung kunada mo ta, di ka tagpicture, idi ka naka-straight ka, maditiwaki idi haan. Sayang jipol masapol nga. Kanaban na ko inalinan, excuse me, kung anak kanyar, napatpatag ta picture ng data bunyag. Dagitay maninong kadanaganakan, si mumulagat na maami nga naka-streetan. Ano daduma, hantay mo mawatan ti essence na. Adapay may nga ubing kunak, lamay kanta bunyagan tata anak mo. Kuna amoy ti kuna na ginaganak. Basit pa nga min di baboy, father. Diyak pinapadasan tinamunyag ti baboy. Apay di baboy ti bunyagak. Apay ang masapol di baboy. Sa bagay, numamunsyon ka ngamin, agsagana ka ata, data mo laasok ti ang angutam. Kapilitan ang aghanda ka, ngamawan a connection, yahanda, social acceptance na lang ang pagsangailim, ngamawang connection na ijay bunyag. Mabunyagan lat uray ti awan ti handa nang runa dito Salcedo nakaamamak ti agpasken. Maysa pagpakan mo isa gana ampay ti maysa pangyawid. Awang koneksyon na ngam gapula ti panaggagayam barkada ninong-ninang kada apo isumot tinapatpatag nga kabutengdan di paghanda dagitaga ninong kadaninang naglakatap noon maya ti sekreto na nagpabunyag ka ti alaom nga ninong kininang dagitay high blood ka da diabetes tapno diabetic tapno handang mangmangan da kayo mga senyor hanggayon ang mga nakmet ti bunyagan gasem ta dola nga bulan nga daninang nanatay kayton adaninong ko di pala nagpaspaskuan na tayo awampay Christmas na mat di bunyag awang koneksyon na di jay ngam gapula ang ta kultura tayo ngam haan ang iso ti rason
At daman tatangan, ng seminarak, katikistaak pala ide, ng seminarak, ayan natatang na, awan Father, naglaing ka, nagmagic ka, anya, aramid Espiritu Santo, nagsikog ka nga uray. Haan, di Father, bala inyo obra na, agyo iwa, inka man ito, ay iwaag tatangad na. Inaramid yung adwa, responsibilidad yung adwa, na Kristiyano na pamati, itaadar yung aging gaagkasar. Kadata ka agiw iwat di balayan dat tatananan nga agbubutag nga dinapa mo aramidan na. Haan anya connection na dayjay. No dadto mga urod ka misconception bunyag kaan. Bunyag pansit. Bunyag tarpoli bunyag. Hapon to madagitay ninong kadaninang may jay video okay ti da jaya. Haan ang nakakonect mayat met ngam no ti bunyag ti pampanunutan tayo, di kapatid na kanya tayo, isungor ti mang pagbalin kada tayo, nga kuko na tayo ti Diyos. Nakaraman tayo ti Diyos. Pinasanto na tayo garod. Kinudaduma ka, nagado orason, tapno haan nga aga, agpabunya, rong panunot. No daduma gamin, di tayo mapanunot nga adda kada tayo ti Diyos. Di tayo marinang adda kada tayo ti Diyos, adda tayo kengkwana. Oh! Ikararagan tayo, dagiti kakapsat tayo jay ita, California. Di mo't madamati uram da. Agbuya kayo da jay testimony da. Apayan niya ti mapaspasamak. Hollywood. Di na pangkam di jay, da kayo nga napanen. Di dagiti balay, dagiti celebrities nga talaga, di baba na dyan ti Hollywood nga nakasurat akas dyan, di aglawlaw na di dyan, talaga nga baba nang dagiti celebrity kada athlete kada, adabay na ini Senator Manny Pacquiao dyan. Kaya niya ti kunada, niya din no kitain nyo di dyan ko, adda di dyan award da, global award, kunada di dyan. Anya di global award nga ibagada no sino dagiti ma-awardan iti dagiti agserserbi ko maiti ko ako na dagiti crew and services at the point na mother ko na 2 points laeng God 0 sada nagkakatawa nga awang kanon ti trabaho ti Dios ijay. Kayso ko na nga godless nation ko na di MC nagkakatawa da amin after 2 days impari na. Kano di jamin ti Madina no dete bumaknangan ti tao sumikat ti taon lumaing ti taon. Malipatan na niya po Diyos. Iso nga dahil takararag mo nga mga baktilutohan na kapag pangabakan. Ta sigurado no nangabak ka 20 million, 100 million nga luto hangmonton nga umaykit kita ti rupa ni Rufohan. Nya pala umay mo pa kimismisaan, nagtaray ka na. No. Nga maadda da kita celebrity di jay, nga haan nga nasagid ti balbalay da apaya. Managtulong da iti charity, adda charitable institution da, adalata God save our house kunada ta apaya isuda uri no kasya nga sikat kadaba nang da tumultulong dalata adalata ti Dios kadakwada kadaya mo no daduma kanya tayo gaputan na bunyagan tayo uri na bunyagan tayo no daduma malipatan tayo mga adda tayo iti saklulo ti Dios uri adda saksakitan uri adda problemaan uri adda pakariribukan tayo laglagi pun tayong adda tayo ti saklulo ti Diyos, kukwa na tayo, naikapeng tayo kengkwa na, babaan ti bunyag. Di jati may tendency tayo gamin nga makalipat, isang umapan tayo, agtalag ti sabali, agtalag ti kwarta, agtalag ti power, agtalag ti pan nakaidaydayaw, agtalag ti position, sirib. Malipatan tayo maten nga adda tayo ti saklulo ti Diyos, kukwa na tayo. Adda pa'y may isa nga nasirib, nga kunana, idinabunyagan tayon, kuko na tayon, kalanglanga, nasagraduan ti bagi tayo. Isungarod nga na mapunpun kanya tayo, saya atin tayo nga apan idulin apaya, daytoy bagi tayo, numan pa'y narukop, managbasol, babaan ti bunyag, nagbalin ang nasagraduan. Nya kunana, di may isa nga nasirib, da kayo nga agtutubo kunana. Hang kayo nga mapan nga, iwarang-warang tabagbagay yung nga nakatupis, uno naked mapandita, iwarwaragawag yung tabagayo, haan kuko ni Kristo dayta. Nasagraduan dayta bagi. Haan nga kuko ti Diablo kunana. Haan nga, donut go to ba, dagita bar, dagita pub, Las Vegas, inraman na pa'y kunana, apaya, nasagraduan dayta nga bagi. Gaputan na bunyag tayo kin Kristo, nasanto dayto'y abagi. No daduma malipatan tayo. No daduma mabaybayan tayo.
No imay ti panubok malipatan tayo nga adda tayo iti saklulo ti Dios. Kati pa nagbunyag ni Apo Esos, nakaraman tayo ditoy. Dahil jagaron ti pagyamyamanan tayo tata Christmas, tanapasanto tayo gapo ken kuana. Isugar di agsubli di dignidad tayo, na ikaton ti basol, na daman basol tayo nga maarami din, datan nakaugur-uray ti sakramento ti konpesaren. Ikan na tayo lata ti lugar nga agbabawi, taday ti kayat ti Diyos, na santo tayo lata. Anya mo ti misyon tayo. Anya mo ti karit na kada tayo nga nabunyagan. Dahito imbaga ti boses, timok iti nga to. Anya ti kunana, ang da kayo kuma, tata, lagi pong bunyag mo, wano tata nga gundaway, aglukat ti batog ti langit, bumabati may isa nga kalapati. Sa bagay na siyata no kalapati, bumabaking ka no din toket, bittagaw. Di mo ti, kano nga rumor ti bittagaw, nasipngat haan, no nasipngat pa nagrupropam, di bittagaw ka. Wano broadcaster ka, tumarawit-wit nga awan ibagbaga na sa laksak. Di naman pampanunutan ti ibagbaga na, kaslakala sa laksak, anya ti ko na ti kaaruban, agsaw ti sa laksak, hoy! Kunada. Visit ka na, so nga kayo sumanaon awan ni bagbagayaw. Ibimabati kalapati, anya ti ko na ti boses, sika, ti dungdungwag nga anak ko, maayayo ak unay king ka, wow! Ti misyon tayo nga rod anabunyagan, agbalin nga makaayayo iti imatang ti Diyos. Haan lang iti imatang ti tao, ti imatang ti Diyos. Ti panunot, puso panunot kenakam, aramid tayo, uray pa naman nagbasol tayo, ti tartarigagayan na agbalin nga makaayayo iti imatang ti Diyos. Dayjay ti misyon tayo. Adin na pa kaayaywan, yung nagtibalay, maiayo da kaday kanyam. Diyay pa nagkakaarubayo, maiayo da kaday kanyam. Diyay trabaho. Nagrigat tilubon ko na dangar dagiti daduma nga nasirib. No daduma, parigatan tayo pailaeng. Sino mang parparigat da tayo. Haan ang makaayayo dahi tati imatang ti Diyos. Dahi ti misyon tayo, nga ikarkarit na, nga iserbi tayo ti tao. Agbalin nga makaayayo iti imatang ti Diyos, babaan ti panunot puso nakam, aramid tayo, iti kakabsat tayo. Iso nga nagmayat mat ano, aglukat ti langit kay baga na makaayayo ti, maiayo ak unay king ka. Ikaro na naglukat di batog mo, kebs ka lang. Di pa'y maayayo ta kaarubam kin katrabahoam kin ka, kasano nga maayayo ni Apo Diyos. Di mo pa'y napadasan nga impari na nga adda Diyos iti sabali nga tao, kasano nga maayayo ni Apo Diyos. Napadasan nyo ti, adda tartarakan nyo, nagtarakan kayo? Wow! Di mo, di tarakan mo nga aso. Nung ngerengeran na, kadakanan na amin, di kanan, di kadwa na ka, makaayayo nga rodhan. Di mo, tibagam no, di tarakan mo ko maka, ngerengeran na kapay, hanga map-mapnag. Ngati ko na, agberdin tula di apok. Sentensya, andakan, ko na mauma ka ngam no, makaayayo, nalambing, handa nga garawon di kadwa na, tulungan na di kadwa. Kas di mo lang kanya tayo, iti imatang ti Diyos akin no, nya di pakaayaywan ni kabsat mo, maayayo mo ti Diyos king ka, dahil ti karit na nasagraduan ka, adda ti Diyos king ka, no agtalag tayo kenkwana, di na tayo pulos baybayan, ngam tapno adda ti grasya na agbalin tayo, ang makaayayo iti imatang na, dahil nga ti karit na, no makaayayo ti imatang na, nya nga ti kunana, di bagaan ng tumat, mabalin ng tumat nga ipagpanakkel, nga dahil iti dongdongwag nga anak ko, maayayo akken kwa na kunanan tumot kada tayo.